Seda näete? Selle vaatepildiga tuleb ära harjuda, sest aasta 2016 on virtuaalreaalsus aasta ning level 1 on ka sellega kaasa minemas, sest täna proovime HTC Vive'i. Loll tunne sul just. Mis sa teed? Aa, sul on kinni käima siia. See on Kristal. Nii. Nii, lase lahti. Lase lahti. Ma just sain relva kätte. Ja nüüd kui sa võtad nüüd jõla pealt, paned nii ja siis võtad seda relva. Aa, okei. Mine pekki. Ma tõen seda tegema peal, tulistama siin kedagi või. Ma lihtsalt näen väga loid välja, aga... Ma siis ei võitu väga. Wow! Wow! Päris ritsikere!